Eish, yazi bendisiya khawujonga ibhuda takhom zirhalela ukutya kwa. Eitawola. Hola. Eitawola majusano yaduba. Yaya. Mandiyobamba icephe fast. Wow, kuncinci taya, hayi andizokwazi, kuncinci taya. Go. Uyavimba majusana. Zawubetha nje three pools ikhawenze majusana. Phuphu testa fanele way ibuda, I think i-expire, khawuyeke ngca iphuphu ibuda. Hayibo. Taste fun kanjani? Khawuthi nam ndizivele ntwana yami taste fun kanjani? DJ testa fanele way ibuda, apha ininzi tyuwa, kutheni uyakufuna? Rhala kanje uyavimba kwedini uyalibala. Hayi kandifuni buda, andifuni buda. Uthi undivimba isiXhosa. Avimbi unge-English ke buda, bona uba wenza kanjani. Yho, kanti utakhumza ufihla inyama. He, hayi mandincome lo mdlantombi lapha entloko ungacacanga. Yeri takhumza buda, yazi le haircut uvuke ngayo. Yeri uyirhasi buda, uzawagqiba wonke amankara apha eriyeni buda. Ukade ungayincomi i-hairstyle yam ngoba ndilapha ntwana ntoni ngosoncoma gqithi kukundibona ndiphethe inyama. Ntona buda yam, ntoni mani sithini ngawo? Vula umlomo nantsi itreyini isiza nantso Yo, man. Masesiyibamba masisose siyibamba yo, awuzudopa nix vele ukhohlwe ntwana yam. Bendenza ngabom ngoba bendizokucela bendiyazi uzandivimba tshotsho. Yho, hayi khaweyenza kaloo mbure, khaweyenza kaloo takhumza. Yho, kuncinci majusana, hayi andizukwazi, kuncinci majusana. Yho, kanti uyavimba tayam, zobetha nje three bites khawenze tayam.